I Awangriame zai namai hegî gu Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum. Namai tingnai mikpui kezingkeu hezie 25 kum 2022 ri mai ge Manipur Churachandpur ge heleume kena drugs zuakau mina hangna ze Manipur policeme ne tui ni de lei ze sa lei. Mâ ngkapaume ne sa ze chi penai hangna zi ze Hoinu Zau benai Ngailun Zau lei ze sa lei. Zai penai ze Manyanving area Manipur ge bam kau lei ze sa lei. Zai Hoinu Zau benai Ngailun Zau ze chuna Manipur policeme ne tui lu ze kebangki ge kai ne lei ze sa lei. Zai nzenai kezingkeu hezie 24 kum 2022 ba mai ge Nagaland kau mpuinung petingkum kum 80 kau ze Central Industrial Security Force, CISF kacheume ne Guwahati Airport ge chi mpuinung tingkum kum 80 kau ze pepî tat chi lak ze wheelchair gene ntau lu ze airport pe na ze kepau rapat te lei ze sa lei. Chipaube gene pechu ze security force, Central Industrial Security Forceme ne check up tew ra hangge pe phone ni rapat kam ra hangge rang ai bei lei ze sa lei. Aipau ndeu ge pe na heleumpui hangna Mitalo Kikon benai Dolo Kikon ne Twitter ge raw gai de lei. Zai penai ne Twitter ge sam raw gaibe sam, apui kum 80 kau pepî tat chi lakbe kau ze nchi chi ne kau tew ra hangge pe phone ni lock pat ra zai pe pum ra bam ra hangge kau tewbe ne rang gai lau, kau tewbe ne rang gai lau, kau tewbe ne rang gai lau ze penai ne Twitter ge raw gai de lei. Zai pe na heleumpui kena ne aipaube rasam ze Twitter ge raw gai ze viral tat tibe ziegene Guwahati International Airport Authorityme ne Dolly Kikon kacheube pui ze kelunbe kie de lei. Zai aize pe na heleumpui hangna zai mpuinung tingkum 80 kau pepî tat chi lak kau ze Nagaland kau lei zai Naga woman lei ze sa lei. Zai Ukrainian authorityme ne sa ze Russiame ne Ukraine Mariupol kacheube ge bomb kedibe zai kie ze city ramme bomb ne tew nsia nibe gene civilian zai chipaîme ramme chai dibe pelane 300 riâ chai chang di de lei ze Ukrainian gu authorityme ne hezie 25 kezingkeu kum 2022 ri mai ge sa lei.